Molweni, ndanamkela kuMaMgobhozi TV. Hey bethunani, uthando nesithembu ke basibonisile itrailer yale 6-part series kuthiwa uthando nesithembu uncut. Sabona ke uMakhumalo bethunani xa edibene notata uMusa Mseleku. Utata uMusa Mseleku usacela uxolo ngokuthi atshate intombi ehlala kwisithile okanye kwingingqi kaMakhumalo. Siyayazi mos usamke wife number 5 uba ngowasemzumbe. So ke abantu banothise into betinani ngoMakhumalo uba hey hayi man, uMakhumalo lost her spark. Akasenguye la Makhumalo simaziyo, energetic, uncumayo, yonke laa nto yabo. And ke siyazi uMakhumalo bingena nkosikazi bemxhasa utata uMusa Mseleku noba kwenzeka ntoni na soloko esecaleni lakhe, but ngoku utshintshile notata uMusa Mseleku wade watsho ekupheleni ka-season 8 uba hey hayi uMakhumalo utshintshile ngoku akasenguye lowa. I guess nyhani ke le nto kaSamke into yoba imi-affectile nyhani. Siyayazi ke mos uMakhumalo naku-social media ungumntu o-active kakhulu, ebeba live, ebeposta, you know, she was always sharing i-content on social media, but ngoku unako nokunqaba kwaku-social media. So yeah, nyhani akasenguye. Kuthiwa ke ever since kufike uwife number 5 uMakhumalo utshintshile okanye nyhani noba wakhubeka yile nto. Now kule nto ke uba kusithiwa apha kuthando nesithembu uncut kuzawuvela nee-secrets, mhlawumbi ke kukhona nezinye izinto esizayiva cause hayi man, andikholelwa uba ingale nto uba nje bayisuka kulaa ndawo asuka kuyo, because kwayena mos waye waba notata uMusa Mseleku kusithiwa uyingane yasenext door. So umacele, imagine ungunkosikazi and then you find out that umyenakho unengane yasenext door ebikhonza apha ibethi isigubu yalapha endaweni, uyabo. Kodwa kwathiwa yiloo nto umacele wayena wafuna uhamba emzumbe, wafuna uyohlala eSeapark, yayiloo nto. So waye yena ke ngoku engazo-understanda. Inguye noMangwabe ke shem ke ingxaki yabo notata uMusa Mseleku zii-promises awazephulayo. kuMangwabe waphula ipromise yoba wathi uMangwabe uzawuba ngokugqibela, but then ke kunanku ngokuphinde wathatha omnye umntu. kuMakhumalo wathembisa uba angekhe noba uyaphinde uyathatha kodwa like asoze athathe kwakule ndawo amakhosikazi abo asuka kuyo. So uyibreakile loo promise ke ngokuthi athathe uSamke wasemzumbe ekubeni koba uMakhumalo engowapha emzumbe. Yeyi hayi manje man, ndifuna uphosa shem nam utshintsho kuMakhumalo. Ndiyalibona utshintsho kuMakhumalo. Uba niyakhumbula wayengathi unako nokubhidana noMacele, kuba ke uMacele siyazi uba ibingumntu ke oyiququzelayo phambili kule nto kaSamke, and nabo besebeyazi uba uMacele uclose noSamke cause kwathethwa nangento yasesibhedlele uba bayayazi noba wamfaka esibhedlele ngokutata uMusa Mseleku ebegula. So yeah, uMakhumalo akathandi nyhani. Anyways ke guys, asiyazi sawubona ke uba kuye kwenzeka ntoni ngokube kuphela uthando nesithembu season 8 uzokutsho ngoku, noba ke uMakhumalo kanye ithini into yakhe ngoku when it comes to into kawife number 5 wasemzumbe apho asuka khona naye. Khanikhe nitsho ke nakuba, did you notice olu tshintsho olubonwa ngabantu kuthiwa uMakhumalo akasenaso esa spark sakhe? Mamgobhozi, uyandibona kwividiyo elandelayo. Bye.